a ôr kwagh ken ivangeli i nyian sha utaha. Nahan kpilighyol you ve kaa er ka nyi injatyesen i he ne? A ci u Yesu Kristu yan lan sha utaha, lan er ka mbangeren ga. Kwagh la tese ikyav er mbangeren mbala yange ve fa ityô u lamen gbar gbar ga, kpa Yesu yange va til yô, yange lam gbar gbar. Nahan kwagh shon cier ve iyol. Shi lam gbar gbar tseegh ga, shi tese ieren i ki gbar kpaa sha u been, sha u dughun jijingi u hôngor, u dughun jijingi u bo, ken or u yan jijingi u bo lu ken na la. Nahan kwagh la maa yange mase tesen, i hii ve yange lu a ilyam i gbar gbar ken zwa yô. Tar soo kwagh u mimi, kpa tar soo ior mba mimi ga. Ka nahan ve ken hemen yô, ka u nenge Yesu shon ne ne kpaa, ka i va wuon, ka i va mande un sha terankon sha ci u mimi na u yange ôr taveraa shi tese kwagh sha mlu u taveraa la. Kpa er tar soo ior mba mimi ga, man u gema u soo kwagh u mimi nahan kpaa, kpa ior mba ôron mimi la vea de mimi u ôron ga. Ashighe kpishi yô, ka we tile sha kwagh u lu u mimi la, ka u zua a ihom kpishi. Ior ka ve kôr u ihom, shi ortiv yô, ka we lu or u ôron kwagh u mimi je, ka i yila u cihi ken via cihi kwagh. Ortiv ne er u yilan or cihi, kpa u pine un we via er u nyi yô, a cihi u nena, ka nan fatyô u ôron ga. Kpa u yilan or cihi shin da lu, man ken ijime yilan or cihi yô, ka i fa u yilan or cihi via cihi kwagh yô ga. Shi gen zende wou tseegh kpaa, ka i kaa er we ngu zenden sha cihi. Kwaghyan kpa we ngu yan sha cihi. Iyol kangen kpa we ka u kange iyol sha cihi. Or u ma ce ugen yô, ka u tema nengen a nenge cihi i ior mbagenev. We kpa shi cihi kwagh tsô ga. Ugen nan ne kwagh cihi. Man shi ugen yô, ka nan er u kwagh ase ga je. Fana ugen yan tema lu ôron ne, fada i gbo ze i cihi kwagh. Tema ve mo lu ôron ve fada ugen er ka wen fada i gbo ze, fada la i wuese wen ku cihi yô. Nahan gema fan kpaa ga lu ôron kwagh la a mo. M gema m pine un, fada, ma u fa fada i gbo ze shon u, we ne u fa? Man lu mo gema lu ôron kwagh ne a mo ye. Nahan ya hide m kaa teelee, me fada i gbo ze tor cihi ne ka wen je u lamen a na no. We ne a un. Ya kera fatyô u lamen ga, nahan kape uma ce lu inja je la. Shi gen yô, ka i yila or cihi sha ci u kwagh u mimi u ka u tile u ôr or la, u venda kwagh u we er kwagh ne nahan ka u doon ga, man i via cihi kwagh yô ga. Ka i ôr kwagh la je, i soo su, kpa cihi kwagh. Cihi kwagh yô, man nyi? Ka we lu profeti, we ôron kwagh, we vendan ijime kpa u cihi kwagh. Ka kwagh la tar u i gôôn u profeti ase kpishi mba kera fan ityô u ôron kwagh, er Yesu ya ôr kwagh sha utaha nahan ga, ka ve yer zwa ken microphone na, a va tile a fatyô u lamen ga. Sha ci u shighe gen yô, mbaparty ka ve yav se. Shighe gen yô, Mbakristu wa rikici ze, mba va nan we wen ve lu nahan, ca ve er kwagh doo ga, ka we di we zwa ga ne ne ka ve lu. Ma yô, ka u va na, ma va na kpa me ngohol, kpa kwagh u lu la shi me ôr. U va na me ngohol, ka mo u lu nan, ka Aôndo u lu nan ye, nahan me venda nan ku u lu va na na Aôndo ga. Me ngohol kpa shi me ôr kwagh u gba u me ôr la ken. U soo yô, u da mase yilan mo cihi, kpa Aôndo yô fa er i lu tom u profeti la m lu eren ye. Shi me za hemen u eren tom u profeti la ken iti i Yesu. Ka soo kwagh u mimi, ka or u mimi la tser tar u soo ga ye. Me na ikyav, er mo i gônôm lu fada heen nahan. Alan ka tsa mo me lu fada u ka a lu kwagh u gurgur la yô, m ningir ve mba ikaior, er ne fa nahan bugh kpa m gbidyen tsembelee. M gbidyen bugh ve mba ikaior, nahan m er haan ve a ve, shi gen kwagh maan kpa m da tema, m ma kwagh ve a ve. Nahan ve fa ken gbenda u bia fada la nahan. Nahan a kuma kwagh maan ve da tema hana je ve yila er fada kohol se hen nahan, m kohol ve. Shin a kuma bo je ve yila. kpa a va kuma a kwagh u msen yô, alaghga ve yem ve za kohol Fada Agba, ve kaa er Fada Moses a se fa un ka ken kwagh man, Fada Agba se fa un ka ken msen u eren. Nahan alaghga ishima i lu vihin mo, me lu kaa mer, ka za undun mo za kohol Fada Agba, alaghga or de va mngerem ma tseegh a nan, va pine mer Fada Agba ngu hana, nahan ka me pine nan mer ka nyi a ken soo mer tsia mngerem, nahan me pine nan mer mo yam ngu fada ga, shi u ver mi hen mo ga. Alaghga m lu kperen nyian ashe, kpa m fa er m lu fada u msen ga yô, m fa alaghga Fada Agba hemba lun fada msen, u eren msen mo yô. M lu kperen nyian ashe, kpa Mbakristu ve fa profeti u lamen sha u tahav la la, ve fa profeti u eren msen la. M lu kperen kaa mer fada ngu kwagh môm, fada kaha ga, hanma fada cii ngu a tahav, kpa Mbakristu yô, ve fa fada u ve za ve, una kure ve kwagh yô. Kape ne kpaa i lu je la, i gôô nahan alaghga we u ngu or u er kwagh u mimi yô, a soo ga, alaghga a tim sha we, hemen kpaa a na u je, kpa alaghga ve da er angere ker dugh u hemen la sha. Alaghga ne mba er iwua shin wan inyaregh sha ikev, ne mba yan inyaregh kila imôngo, nan fa u we kpa u fa nan er ne ye inyaregh imôngo yô. Nahan kper ugen a va kuma nan u veren kasua yô, shin u eren business yô. Nahan u lu hur or nahan, nahan ne ya inyaregh imôngo, nahan kera ver u kasua la ga. Nahan da ker or u mimi u iyange i zenda nan la, nahan va ver nan sha ijiir i kasua la. Ka kwagh shon i hiden ka me tar soo mimi, kpa u soo or u ôron mimi ga ye. Kpa mayange je mimi la ma se de u ôron ga. Sha batisema wase, er se lu profeti nahan ka mbapasen kwagh Aôndo ga, ne Mbakristu mba ne tem hen ne kpaa, kwagh u mimi la, ka un ma ne ôron, ma ne pase kwagh sha u tahav, ma ne lu profeti mba sha u tahav. Kwagh pasen ne ka u tinen pasen ne m lu pasen hen tseegh ga. Pasen nen kwagh sha aeren a ene. Aeren la a tese mlu u profeti wen la la, man shi lu nen uprofeti mba mimi, uprofeti mba ier kpa mba. Ka kwagh la Aôndo a lu ôron ye, u a lu ier la, una kpe kpee je, una kpe keng. De lu profeti u fian i Aôndo a lu sha a we, u kpen sha ci u ngu profeti u ier ga. Profeti mba ier ve nger ken tar hegen kpishi, kpa ma se kôr ciu. Se mbagenev se mba undun mbaadua u fada hegen duen yemen mbaadua mbagenev se mba za zuan a iwanger. I kaa je kai, yange m lu ken mtsum, yange m lu ken ime, m due adua u fada hegen, m za zua iwanger, i kôr tseegh Bibilo ne hen ve gbenda yemen adua, er m za zua iwanger. Kpa ashighe kpishi yô, ka i lu mtsum, ka i lu iwanger la kôr ior mbagenev, adua mba ken bugh dan dan, cô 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 cô, mban ne ka i lu mbanzughul a nzughul kwagh. Ayange haa tar ga shi ka ne iniongo suni hide er shi fada shi er nahan ase. Kpa u ngu yemen hegen da zua iwanger ken doo, ka u wa ican ker adua, u vine ma, u vine ma, u vine ma. Kpa ka hanma u nan yilan sha iti i Aôndo, nan lu profeti u mimi ga, profeti mba ier kpaa mba. Orgen yange lu pastor, orgen yan lu. Nahan yan a eren msen, a kaa un ne una er msen je usu u haa, shi yan a eren msen yila er fire je maa usu yô u haa. Usu due sha ceiling u church nahan u haa. Nahan ior yange ve na pastor la jighjigh. Nahan yange igen yô, pastor shi gba eren msen. Yan pastor la zua a ior, nongo u yange u nger sha ci u ka a eren msen usu u haa yô. Nahan Aôndo yaven ga, yange igen la Aôndo kôr pastor. Saa saa gen pastor, usu u yan pastor kaa er ngu haan ne, yan a ver wa wan na sha ceiling. Nahan wan la a lu a fue. Nahan una va kaa er fire, maa wan a ver fue, man a tsa sha nu, maa usu er pio. Maa i kaa je, kai, pastor er msen je usu haa. Nahan iyange igen la yô, maa pastor gba er msen yô, yila fire u a fe ken tar cii, fire kera due ga. Nahan fire la ga tsô wan na gba nyar sha ceiling. Nahan er msen je tsuwe kuma we sha ceiling. Er wan la una lu yaven a ya kpa nder. Nahan wan yô, lu kuma we yô, maa wan da cia er ka baba na ngu yilan fire nyian un er fire ga la ga, baba na va gbidye un. Maa wan ôr sha ceiling er, baba sha nu bee. Ka ishe la ye da fa er, pastor ne ka a ver wan sha ceiling u ka a tsa ne sha nu ye zee. Ishe la ye mase kôron pastor iwanger ye bee. Nahan se mbagenev ka pe iwanger ye ne ka i tsa ica ga maa i kure je la, sha ci u ne mba dondon uprofeti mba ier. Man se lu mbabughun ashe, er ka yô nahan shi ma lun wan er ka mkungum nahan, pe Bibilo a kaa la. Nyian ne ma se kera lu ken tsum ga, kpa ma se lu ken iwanger i Aôndo, shi ma se dondo uprofeti mba mimi, se ayol a ase kpaa, er se lu uprofeti sha batisema ase nahan, ma se lu uprofeti mba mimi sha aeren a ase cii ken Kristu Tor wase. Amen.